Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. ATR telekanalınıñ yayınında Save ATR, Qırımnıñ sesi yayında olmalı degen marafonnı seyir etesiñiz ve marafon çerçivesinde biz soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etmege devam etemiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Studiyamıznıñ musafiri ise endi körgeniñiz kibi, Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza bey Şevkiyev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Riza ağa. Aleyküm selâm, Allah razı olsun. Allağa şükür, sağ oluñız. Sayğılı dostlar, bizim studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 73 419 41 58, Viber vastası ile bedava şekilde studiyamızğa telefon açıñız ya da Skype adresiñizni de qullana bilesiñiz, atr.tv bizim adresimiz. Buyurıñız, siziñ sesiñiz bizler içün Pek müim, çünki, añlağanıñızğa köre, ATR telekanalınıñ yayınında maliy problemler daa çezilmemekte. O sebepten biz bu marafonnı devam ettiremiz ve marafon çerçivesinde bir çoq diger meselelerni de muzakere etemiz. Şunı qayd etmege isteyim ki, ayrıca, bu künge qadar yanımızda olğan, bizge destek etken, yardım etken er keske büyükten-büyük teşekkürlerni bildiremiz. Çoq sağ oluñız. Bizlerden ekseriyetnen soraysıñız, nasıl etip sizge yardım ete bilemiz dep, ATR telekanalınıñ hadimleri ve idareciligi sizlerge daa qolay olsun dep, böyle Yandeks Koşelök degen sistemni işke kirsetti, yani işğal etilgen topraqlardan maliy destekte buluna buluna bilesiñiz ve maddiy destegiñiz içün de, elbette ki, büyükten-büyük teşekkürler. Sağ oluñız. Riza ağa, keliñiz böyle soñki haberlerden başlayıq. Bugün siz qırımtatar halqımız lideri, qırımtatar halqımıznıñ lideri, Milliy Meclis reisimiz ve sizler, Milliy Meclis azaları, demek, Ukrainada Çehiya elçisinen körüştiñiz ve bu körüşüvde çeh elçisi bizim liderimiz Mustafa ağa Cemilevge böyle insan aqlarını saqlağanı içün ve diplomatiya içün mukâfatnen onı taqdirledi. Bundan ğayrı ne aqta laf ettiñiz? Ebet, bundan ğayrı lafımız yana da Qırım etrafına işğallarnı çıqarmaq aqqında O, böyle bir laflar ettik. O yerde liderimiz Mustafa ağa çıqış yaptı. Soñundan etot, neydi, Mustafa ağa, Refat, Refat bey Çubarov ve nesin adını unuttım. Kimniñ? Temiz, Tamila Taşeva. Tamila Taşeva, ay Allam, bağışla Tamila. Yaqında körüşmege Mence canı edim. ağırmaz siziñ. Canı ağırmasın. E, o da çıqış yaptı, tariflediler. Bizim çıqışlarımıza qarşılıq o da bir çıqış yaptı. Qarşılıq degil, qarşı. Böyle o da razı oldı, o da qasevetin bildirdi bizge, ükümetlerniñ qasevetin bildirdiler. Episi de böyle bizge qol tutqanların böyle sıcaq sözlerden bildirdiler, duydurdılar. Onıñ içün biz, Allah razı olsun olarnıñ yapqan işlerine, tırışqanlarına ve Mustafa ağamıznıñ liderine böyle medal bergenleri, o bek böyük bir körümli bir iştir, çünki bütün dünya onı körecektir ve añlacaqtır, mına, Çehiya unutmadı bizim liderimizni, onıñ işlerine fiyat qoyıp, böyle körüşüvler yaptılar. Onıñ içün. Mına, malüm olğanı kibi, Çehiyanıñ prezidenti Miloş Zeman böyle Rusiyege itaat etken dep aytmağa mümkün. İşte, Rusiyeniñ prezidenti Putinni böyle dost olaraq körgen bir insandır. Bu meselede Çehiyanıñ pozitsiyasına nasıl baqasız? Bilesizmi, o öyle bir informatsiyalar keçeler, bazıda bir açılanamız o mesele, men pek açılanam, Putinge kim böyle körüşüvler yapacaq olsa ya da onıñ etrafına yürgenleri ya da onıñ tarafına bir güzel sözler aytacaq olsalar, amma Çehiya bek ağır alda olmalıdır, onıñ içün bir manevrler yapadır, amma o onı bağışlamay, amma bizimnen biznen qonuşqanda o öyle bir neler Rusiyağa dostluğın. İç de bildirmedi. Bu elçi bildirmedi. Elçi bildirmedi. Elçi, ebet, prezidentniñ politikasını alıp bara. Prezident, ebet, bazıda bir şaşmalay, duyuşımızğa köre, amma kim şaşmalamay? Dünya yavaş-yavaş er öz-özüne keleler. Bilesizmi, mına yaqın, mına onda sluşaniye keteler. Diñlevler. Anda da, meselâ, Bulgariya bir çetleşip başlağan edi başta bir, amma şey, çıqışları bir qarar oldı, öyle keskin olmasa da, güzeller çıqışlar yaptılar. Onıñ içün er kim öz vaqtına pişmek kerekler, em pişeler. Frantsiya öyle çıqış yaptı, begendim, o da mıtlaqa ayttı, Budapeşt memorandumınıñ garantlarına baqmazdan, garantiyağa baqmazdan, Ukraina böyle alğa qaldı dep, böyle aytqanda, bu uprek Amerika, Velikobritaniya tarafına çıqardı böyle sözlernen, men öyle añlayım. Bet politikalar ince bir iştir, onıñ içün böyle aytqan soñ, men belesem, Amerikada ve Böyük Britaniyada bu sözlerni işitkendirler. Baqıñız, bu sözler dep aytansıñız da, aqiqaten de bir çoq doğru, kerek sözler aytıla. Faqat siziñ tüşünceñizge köre, ne içün bu, ne vaqıt bu sözler lozunglardan çıqacaq? Çünki eger Men özüm adıma aytam, bilmeyim, belki siz menen razı olmazsız, amma 2015, 2014, atta yahşı 2016 senesi bazı bir devletlerniñ böyle sert Rusiyege aytqan sözlerini biz böyle ümütnen qarşılasa olsaq o vaqıtlar, şimdi ise, işte, olar özüniñ kene böyle narazılığını bildirse, işte, Rusiye böyle yaptı, şöyle yaptı, yapmamalı degen sözlerini seslendirse, buna biz endi böyle Kene ayttı, daa bir kere ayttı dep baqamız. Yani endi on beş, on altı senesi olğanı kibi böyle büyük bir ümütler yoqtır, ya da belki sizde bar? Men belesem, o. Çünki sözler yapılğanlarnen teñ kelmey. On dört, on beş seneleri bütün Avropa ükümetleri Qorquv olarnıñ içine kirgen ediler, olar saqındılar, Rusiye Qırımnen toqtamaz, başlar ücüm etmege Ukrainağa, Avropağa kirecektir dep. Onıñ içün olar qorqup başladılar areketler yapmağa, keskince laf etmege, Amerika ükümetlerden yardım soramağa, böyle. Amma da soñ yavaş-yavaş yedi yıl içine olar baqtı, kördiler, Rusiye devamını etmey, endi bular yuqlağan kibik, ah, ana endi bitti, o Qırımnı o aç köpek kemikni aldı, aşadı, yuttı, endi toyğandır dep, endi bizge tiymez dep, olar da az bir şey tındılar. Bilesizmi, olar, men belesem, olar Mutlaqa Qırımnı ya da qırımtatar halqını tüşünip, terenden böyle yapmaydırlar. Episi özüniñ ükümetin, özüniñ halqın tüşünedir. Menfaat. Nasıl qorçalamağa onıñ yolların baqadır. Amma bir şeyni añlamaq kerekler, unutmamaq kerekler, eger bu Rusiye yapqan agressiyanı toqtatmasalar ve Rusiyeni yerine qoymasalar, onıñ devamı olacaqtır. Rusiye bunen, bu kemiknen tınmaz. Yanı da yarın aç olıp Avropağa qarşı baqar. Platforma meselesini laf ettiñizmi bu körüşüvde? Bu körüşüvde, ebet, böyle, biz, bilesizmi, çoq oturmağa vaqıt da olmadı anda, onıñ içün bu terenden böyle lafı olmadı, amma platformasınıñ ne olacağı, nasıl olacağını ayttı. Mustafa ağamız yahşı ayttı, biz ümüt etemiz, bu platformağa ükümetler kirip, propaganda yapmaq kerekler ve böyle projeler, teklifler yapıp, platformanı mutlaqa bir çalışqan organ yapmaq kerek, mutlaqa Qırımnı işğallardan boşatmağa. Ya Onıñ nasıl birinci köresiz nesi bu olmaq kerek. institutsional modelni, yani bu platformanıñ böyle institutsional modeli bir de bir şekilde olmalı da? Yahşı, mına Ukrainanıñ mustaqillik kününe bu sammit toplaşacaq, e? Deyelim ki, bir çoq, keliñiz tasavvur etelim, e? Mına sammit keçirile, biz anda bulunamız, siz anda musafir olaraq kelesiz, temsilci olaraq kelesiz, men jurnalist olaraq kelem, çeşit türlü çıqışlarnı eşitemiz liderlerniñ nutqından ve ilâhre, doğru şeylerni aytalar. Bundan soñra bir deklaratsiya ya da bir rezolütsiya, bir vesiqa tizile, güzel bir vesiqa tizile. Soñ bu vesiqanen biz ne yapamız? Soñ bu sammitten soñ ne ola? Anga ketemiz bu vesiqanen ya da sammit başqa bir böyle endi sıñırlı şekilde ötkerilecek? Nasıl köresiz devamını? Men sadece toplaşıp laf etme olmasın dep. Men bu platformamı, platformanıñ sammitten soñ devamını böyle körem, ümüt etem. Anda azırlıq ketecektir, yapılmaq kerek. Mutlaqa bu işğallıq Rusiye sualini onda sovbezde baqılmasına. Em anda da, men tüşünem, mencasına, sual böyle qoyulmaq kerek, garantlar, Amerika, Velikobritaniya, anda Kitay da imzalağan edi, başqa, Frantsiya, olar bir, bilesiñ, bir otçöt kibi bermek kerekler, ne içün olar bu Budapeşt memorandumını garantiya berip, yerine ketirip olmaylar, ya yapmaylar, olmasa açıqtan aytsınlar, biz beceremaymız, küçümiz yetişmey. Ne içün bu laf, bilesizmi, çetke qalğan kibi ola, Budapeşt memorandumı yapılmay degende, er kes atıla, Rusiye agressor, Rusiye Budapeşt memorandumına baqmadı, ve imzasını tutmadı, sözüni tutmadı dep Ya ne laf yapmalı ya bu Amerika, ülkeler? Velikobritaniya neler yapalı? Ya ne yapmalı? Olar yapmaq kerek. Baqıñ, siz oqudıñız ve bu Budapeşt memorandumını Evet. yahşı bilesiz. Men de bu Budapeşt memorandumını oqudım. Anda garantiya degen söz amerikalılarnıñ olmağanını dep aytalar. Sanki dersiñ anda garantiya yerine işte namereniye böyle degen söz bar eken. Bu bir. Ekinciden, anda Aytıla ki, bu Budapeşt memorandumında işte diñlevler ötkerilmeli, muzakereler ötkerilmeli. Ya zaten bu memleketlernen biz laf etmeymizmi? Yani zaten muzakereler yürsetmeymi? Anda bir punktı bar, garantirovat territorialnuyu tselostnost degen ne sözler bar. Ya territorialnıy tselostnost bozuldı da, onıñ içün bu qalğan punktlar da episi yıqılalar. Birinci bu territorialnıy tselostnost yapmaq içün olar imza çekken soñ, olar baqmaq kerek de, yerine ketirmek kerekler. Nasıl yapacaqlar? Çareleri bar. Amerika, Büyük Britaniya eger bütün dünyanı çağırsalar bu etrafına oturıp, sualni ortağa qoyup, mına biz, meselâ, küçümiz yetişmey, ya bir şey yapıp olmaymız deseler, yardımcı oluñız deseler, er kes qoşulacaq. Ya da, yani Amma sizce olardan bugün çıqış olar yapmaq yeterlice kerek. yapmay? A? Yeterlice yapmay bugün. Men bilesem, yapmay. Ya mına yedi yıldan beri, qana, yedi yıldan beri işğallılar anda op-op oynaylar Qırımda. Ne, ne, eger olarnı çıqarsa ediler, men aytır edim, becerdiler. Amma Ya siziñ becermeyler. tüşünceñizge köre, mına Ukraina devleti özü bir çoq areketlerni yapmayıp, Ğarptan bu areketlerniñ yapmasını beklemesi aqqı barmı? Ukraina bu, bu alda ne yapmaq kerektir, menimcasına? Birinci, ükümetni militarizatsiya qanunlar çıqarıp, ükümet militarizatsiya olmaq kerek. Mutlaqa bütün ükümet çalışmaq kerek, silâh çıqarıp, arbiylerni, armiyanı pekitip, o küçlerin bu işni yapmaq kerekler. Ekincide, olar mutlaqa yapmalı, qırımtatar halqına natsional-territorialnıy avtonomiya bermek kerekler. Zakonodatelno çıqarıp, onı bermek kerekler. O da bir silâhtır, bilesizmi? Mına, Ukrainanıñ işi bulurdı. Eki şey, eki iş, meselâ, militarizatsiya ve qırımtatarlarğa avtonomiya Men bunı bermek aytam da kerek. zaten, çünki biz Ğarptan aqaten de şimdi olğan sanktsiyalar ne qadar semereli olmasa da, olarnıñ olğanı içün bile sağ ol dep aytamız. Faqat Ukraina ükümeti özü müim olğan, siz aytıp keçken müim olğan qararlarnı ve Areketlerni yapmağan soñ ne qadar mına aqqımız bar Ğarptan bularnı beklemege? Çünki aqaten de Ukraina ükümetiniñ özü Ne bizim meselemizni çezmedi. Ya eger çezse edi, platformağa kelgende, işte aytır edi, mına bizde tamır halq bar, e, biz oña aqlarını berdik, biz milliy muhtariyet berdik ve bu Qırımnıñ işğal etilmesi içün daa büyük bir silâ olur edi, mence. Siz razısızmı? Men razımın, amma ya ne yapayıq, qatiyik, Ukraina böyle auzını alıp barsa? Yani iç bir Kün küçümiz künden, yoq yıl bizim. yıldan yana da o başladı az bir şey, bir-eki adımlar yapmağa. Amma başından asla böyle areketler de yapmadı. Şimdi bir-eki areketler başlandı. Mına OONda çıqış, Ukraina temsilcisiniñ çıqışın men laflarını begendim. Kislitsa. Mına olar başladılar doğrudan aytmağa er şeyni. A başta az bir şey indemediler, Minsk inelerge anda bazarlıqqa tüşe ediler, böyle yapmaq kerek eken, böyle yapmaq kerek. Ne kerek onıñ lafını etmege, işğallarnı çıqmaq kerek, bitti. Oña yardım etmek içün o çıqarmağa bütün dünya körgey ne yapa Ukraina, Ukraina militarizatsiyanı başlamaq kerek ükümette. Olar körgeyler Ukrainanı tırışqanın, o tamır halqına avtonomiya bermek kerek, tezce de o andağı olğan halq eñ bir işğallarğa qarşılıq köstergen, razı olmağan halq bizim halqtır. Qalğanları, ebet, kördik mına 14 senesi nasıl alıp bardılar özlerini, çoqsuları, çoqsuları olmasa da, yana qoşulğanları. Er alda, körgenimiz kibi, bizim müim meseleler çezilmey qala. Hususan, Avropa Birligi bile bu meselelerniñ ne qadar çezilmesi müim olğanını özüniñ rezolütsiyasında keçenleri aytıp keçti. Siz de körgendirsiñiz, oquğandırsıñız o rezolütsiyanı. Nasıl tüşünesiñiz, Ukraina ükümeti bugün o rezolütsiyanı sabote etmege devam etecekmi ya da aqaten de Avropa Birliginiñ teklif etken bu kibi böyle ricalarını, dep aytayım, qabul etecek? Onı mutlaqa Radanı toplap, bu qabul etmek kerekti ve planlaştırmaq kerek, nasıl bu Avropa Parlamentiniñ çıqarışın yerine ketirmege. Plan meropriyatiy, em tez-tez tırışmaq kerek, o sumağance. Yoq, kereklerni biz bilemiz, yani ne yapılmaq kerek olğanını biz, biz, siz menden daa yahşı bilesiz, men bilem, e. Bazı şeylerni, episini degil, elbette. Amma bu kereklerni yaptırmaq içün ne yapmalı, onı sorayım. Ebet, bizim taraftan deseñiz, eger qırımtatarlar taraftan, Meclis taraftan deseñiz, men beleyim, mına, Meclis taraftan bir parlamentke, prezidentke bir muracaat çıqmaq kerek, Mına, Avropa parlamenti böyle qarar çıqardı, neler yapıp olasız, bizni de bu işke qoşuñız, başlayıq çalışmağa tez-tez. Böyle bir mutlaqa bir qarar çıqarmaq kerekmiz Meclis taraftan da. Bu Ukraina ükümet başlıqların az bir şey tebermege Ne içün çalışmağa. çıqarılmadı bu künge qadar öyle olsa? Bazı sualleriñizge men cevap berip olmam, çünki men men aytacağımı aytam, ebet, yapılacaqtır, yapılacaqtır, qısmet olsa, yapılacaqtır. Ebet, mına bu künleri, bu 26 fevralden çoq, 23 fevralden çoq işler Meclis başına tüşti. Çeşit areketler, azırlıqlar yapıla. A ne yapıla, tarif etiñiz? Yarın olacaq bu Qırımnıñ işğalge qarşılıq künü qayd etile. Ne, ne azırlay Meclis? Bilesizmi, er bir yerde bu Obşestvennoye struktura deyim, initsiativnikler çeşit areketler azırlıq yapalar. Meclis reisinen bularnı qonuşıp razılıq alalar ve bunıñ işlerini becerecektirler, yarın da becerecekler, qısmet olsa. O da kerek işler. Men, meselâ, men böyle Konkret işlerni begenem, amma bu yapqanların da keregi yoq iç de demem. Er bir adım, kim de yapıp olsa, bir söz, bir adım, yarım adım yapıp olğan tırışsalar, onnen beraber bir büyük bir küç olamız. Onıñ içün olarğa men qol tutam, bu işler devam ete, ebet. Amma yana da unutmamaq kerekmiz, bizim Temelli işimizni, işğallıqtan qutulmaq ve qırımtatar millet avtonomiyası qurulması. Bu eki, bu bizim. Eñ büyük başımıznıñ ağrısı budır, eki. Çünki eger yarın Qırımnı boşatsalar, biz yana qalacaqmız soqaqlarda bayraqlarnen, lozunglarnen, bizge avtonomiya berip, böyle alğa qalmaq mümkünmiz. Onıñ içün şimdi kerek, şimdi degil, 15 senesi berilmek kerek edi. Men aqılıma birinci abilen bir tomalaq masada oturğanda, o zaman aytqan edim, men birinci degil derim, men o zamanlar ayta edim, avtonomiya bermek kerek, bunı tezce, mına bu yıl tez-tez çıqarmaq kerek qararlar, qanunlar, Ve avtonomiya bizim halqımızğa berilge. Amma o, men ayttım, Meclis tarafından aytıla, er kes aytıla, ebet, amma böyle alğa qalamız. Biz duyamız keregin, biz añlaymız onıñ keregin, Mecliste añlaymız öyle keregin, amma Ukrainada daa, bilesizmi, bu Jırafqa anekdot aytılğan kibi, barıp çıqqancez bir vaqıt beklemek kerek olacaqtır. Eger misal olaraq siziñ elinizde şimdi, mına sizge, Riza Şevkiyevge berseler, episi işte iqtidarnı deseler ki, mına yap, yedi yıl keçti, Qırımnı işğalden nasıl qurtaracañ? Ne yapar ediñiz? Men? E. Birinci, Yazı yiberir edim Amerika, Büyük Britaniya, Frantsiya, Qıtay ükümetlerine, onda Budapeşt memorandumınıñ diñleşüv, sluşaniye, keçirmesine po ispolneniyu Budapeştskogo memoranduma mutlaqa toplaşuv yapqaylar, bütün dünya ögüne bu başlasınlar aytmağa, kim ne işandırdı, kim ne becerdi, kim ne beceremadı, Rusiye anda olamı, olmaymı, men onı asla saymaz edim. Kelse kelir, kelmese kelmez. Ebet çağırılacaqtır, aytqay, ne içün o Budapest memorandumğa imza çekkenine tutmadı. O birincide. Ekincide, ekincide men mına ayttım da, militarizatsiya politikasını başlar edim. Em ükümet, bütün ükümet oña çalışqay. Bilesizmi, bizim mına Kiyevde keçseñ, baqsañ, bütün kabaklar, bütün restoranlar, bütün neler, meselâ, arabalar, inomarkalar, er kes öyle yaşay, sanki cenk yoq. Halqnıñ içinde duyuşı yoq asla cenk. Cenk olğan soñ bütün halqnı, bu, ebet, Stalinniñ vaqtı, men onı çoq maqtamayım, amma cenk başlağanda onıñ areketi, onıñ areketi Bu çoq büyük bir iş yapqan edi. Vstavay, strana ogromnaya başladılar propaganda türküleri, başladılar bütün mobilizatsiya yapmağa, zavodlar, voyennıy zavodlar çalışmağa gece-kündüz, sayaqlılarnı, balalarnı çalıştırıp, episi başladılar çalışmağa. Militarizatsiya yapmaq içün, ükümetni pekitmek içün. O, öyle adımlar yapılsa, soñ ükümet köterilir ve quvetli olur. Yani cenk ilân etmeli. Cenkke azırlıq yapmaq kerek. Cenkke. O da cenkten soñ böyle vozvaniyalar yaptı. 41 seneden soñ başladılar, bütün halqnı ayaqqa turğuzdılar. Mında da halqnı ayaqqa turğuzmaq kerek. Bütün, meselâ, morojnıy çıqarğan fabrikalar çıqarsınlar, etot, armiya içün bir şeyler çıqarsınlar. Baqmaq kerek. Ebet, cemaatnı aç tutmağa keregi yoq. Amma da kerekmegen bazı şeylerden özümizni az bir şey sıqıp, amma mutlaqa militarizatsiyağa çalışmaq kerekmiz, bütün ükümet. Bu ekinci edi. Bu ekinci. Şu arada men Radağa qoyar edim mutlaqa öyle bir bu sualni tamır halqına, qırımtatar halqına, Natsional-territorialnaya avtonomiya berilecegini. Onıñ yanına bu Zakon o korennıh narodov, Zakon o statuse kete. Bularnı mutlaqa keçirip, öyle yapılmaq kerek, öyle partiyalarnı, liderlerni toplap, laf etip olarnen, açıq laf etip. Açıq laf etip, halq körgeydi, soñ reyge qoyğaylar, soñ baqayıq qani, nasıl olar mesele bu qararnı qol tutmazlar. Kim tutmaz bu qararlarğa qol, olarnı o tarafqa başqa türlü baqmaq kerek. Olarnıñ bizneslerini sıqmaq kerek. Olarnı bazılarınıñ belkim bank schetların çet ükümetlerden çağırtmaq kerek. Böyle areketler yapmaq kerek. Men böyle adımlar yapar edim. Eger böyle adımlar yapmasam, men, ebet, SBUnıñ quvetini köterir edim. Diyelim ki, işte bizde bugün bu üç qanun leyhası bar. Bazılarda böyle fikir bar ki, birinciden tamır halqlar qanunını qabul etmek kerek, yani bu böyle qabul etile bilecek eñ real qanun leyhalarından biri şimdi. Siz nasıl tüşünesiz, mına bu üç triadadan bir qanun leyhasını ayırıp, onı qabul ettirmek şimdi doğrumı, eger Zelenskıy bunı kirsetmese bizim milletvekillerimizge? Ebet, ebet, Zelenskıy kirgizmese onı baqmağa, bizim milletvekiller çıqaracaqtırlar. Onı Meclis yanına Bu meseleler olmaq muzakere kerek. etilemi Milliy Mecliste? Nasıl? Bu meseleler muzakere etilemi Biz Milliy Mecliste? muzakere ettik onı. Çeşit fikirler bar. Ya siz Yana da, nasıl tüşünesiz? yana da prezidentten ümüt etemiz. Yahşı prezidentten ümüt etemiz, olmasa er kün onıñ qapısı qaqmaq kerekmiz. Onı unutmağay, başqa işlerni bazıda bir çetleşip, bu, bu, bunı laf etki. Men asla Yani bizim ister ümütimiz edim, şimdi o sadece bizge, o prezidentke mi? bizge böyle yazılı bir, pismeni berge bir ne cevap yapacaq mı bu işni, ya yapmaycaq mı? Yapmaycaq olsa, aytsın, men bu işni yapmaycam. O, o zaman bizim halqımıznıñ aqqı bar Avropa parlamentlerge etmege, söznen çıqmağa, Amerikağa muracaat etmege. Yani endi Ukraina akimiyetine işanmaq degil de, başqa bir instantsiyalarğa ketip aqqımıznı talap etmek. Eger olar, eger ükümet yoq dese. A olar aytmaydı, Ana, ağa, ana olar suvğa ayttırtmaq barıp kerek. suvsuz qaldıralar. Ayttırtmaq kerek. Men Nasıl onıñ içün bir yolu bar, er zaman aytam. Этот, Ukrpoçtanen zakaznoy mektüpnen bu qanunlarnı qoyıp, netip yollamaq kerek de. Bir ay içinde cevabı kelir. Bir ay içinde olar mutlaqa cevap bermek kerekler. A nege kerek bu? O, Kommunikatsiya yoqmı? Bar da kommunikatsiya o başqa. Zelenskiynen. Lafnen o kommunikatsiya, laf ettim. Men sizden bana şey böyle sözler ayttım. Yarın çağırsañız, men dedim, bilesiñ, men böyle tüşüne men de bugün böyle tüşünem. Bir yerde qalmadı. Ayda yuridik taraftan kâğıt üstüne yazılğan işnen baqalar, yuridik. Mahkemeler, bütün kâğıtlar üstüne yazılıp, öyle kete. Mahkemeler, ne içün mahkeme sözün aytsam? Belki bir zaman kelecektir, biz halqara mahkemelerge de rica etkeymiz. Ya nasıl biz halqımıznı qorçalacaqmız? 7 yıl keçse, daa 7 yıl bekleyik mi? Ya da ya da ne vaqıt? Bizim balalar, ebet, köremiz, nas, propaganda tübüne qaldılar. Olar mına balalıqtan Ukrainanı körmeyi, ana endi 7 yaşına olıp mektepke qatnaylar, Ukraina ne olğanını bilmeyler. O tek bu neni Kremlni köreler, Putinni köreler, gimnlerin yırlaylar. Bizim halqımıznıñ ideologiyasını bozalar. Ebet, qorantada olarnı ana babaları tutalar. Milletçiligin olar unutmazlar. Amma devletçiligin, qaysı devletniñ adamıdır, grajdanını, o bek havflı bir alda qalarlar. Yarın belki işlerin tüzerler, oquvlar güzel keter. Soñ derler, ya qana ne kerek bizge Ukraina, mına yasap qaldıq, alıştıq. Alışmaq da bar. Tek bizim halqımıznıñ degil, Ukraina, ukrainler, ruslar Ukrainanı sayğanlar, olarğa da Zaten o alışmaq sebepten bar. aytamız da 7 yıl böyle tarih içün global şekilde çoq bir müddet olmasa, işğal içün aqiqaten de çoq büyük müddet. Çünki 14 senesi doğğan balalar endi birinci sınıfqa bardı ve biz böyle bir tseytnot içerisinde bulunamız. Tezden yapılacaq böyle bir faaliyetler bu meseleniñ yaqınlaştıruvını ketirer edi bizge. Şunı soracaq edim, böyle daa bir fikir bar, siziñ fikriñiz bu mesele boyunca. Ne tüşünesiz ekzilde, yani sürgünlikte? Qırım ükümeti meselesi etrafında. Nasıl tüşünesiz, tizmelimi? Eger misal olaraq Ukraina ükümet olaraq, Ukraina akimiyet olaraq mına bir çoq bizge kerekli meselelerni ve ilâhre böyle sabote ete, qabul etmey ya da qabul etem dep ayta, faqat areketler körünmey ve ilâhre, belki bu mında ekzilde Qırım ükümetini tizmeli? Nasıl tüşünesiz, nasıl baqasız böyle teşebbüske? Kerekmi, manası barmı? Qırım ükümetini bu... Pravitelstvo Krıma v ekzile. Ya, ya toqta, ya onıñ statusı nasıl olacaq? Statusı yoq da, bizge statusı, eger nasional-territorial avtonomiya statusı berilgen soñ, o zaman bile ne ükümet qurulacaqtır. O zaman başlaycaqtır qurulmağa. O, o zaman olarnıñ bir ştab kvartirası olmaq kerek. Biz evelden tüşüne edik, Hersonda belki bir parçasın Qırım taraftan sıñır keçirip, o yerden bu pravitelstvo başlaycaq o yerge çalışmağa, repetitsiya yapmağa, ögrenmege. Bu eger qanun leyhası qabul etilse. Ebet, ebet. Amma bu avtonomiya nasional territoriya bermegen soñ biz nasıl exit olacaq? O ARKnıñ nesi exiti olacaq? ARKnıñ bar, prokuraturası bar ARKnıñ, SBUsu bar, MVDsi bar. Amma bu ükümet degil. O, o ARKnıñ, o, o yana da, bilesiñmi, o yana da qırımtatarlarnıñ degil. O ARK ükümeti içün qarşı biz küreşe edik, bizge nasional territorialnıy bergeli. Şimdi olarğa nasıl biz qoşul, bizni qoşmazlar aslında. Qoşsalar da bir eki adam barmı yoqmı? Ya ne içün qoşmazlar? Ana, on, on, Neden saqınalar? Status kerek, halqımıznıñ statusı qanun boyunca çıqarmağa da soñ bu iş başlar çalışmağa. Eger olmasa, o faydası olmaz. Yani kene de er şey mına bu status meselesinde böyle buzlap qala. Evet. Evet, bizim halqımıznıñ kelecegi bu statusqa bağlı. Kelecegi. Ebet, işğallik o, bu, bu global problem. Bütün Ukrainanıñ, dünyanıñ, bizim halqımıznıñ da, amma mutlaqa ayrı halqımıznıñ kelecegin baqsañ, bizim statusımız, avtonomiya mutlaqa bizge berilmek kerek. Eger bu berilmese, halqımıznıñ da işançı sumaq mümkün. Nasıl o bir... Yani şimdi, şimdi ne? Şimdi biz bu qanun leyhalarımız azır, sadece Zelenskiyniñ parlamentke kirsetmesini bekleymiz, e? Doğru mı? E, öyle olmalıdır. Öyle olmalıdır. Olmalı. E, bazı suallerni uyğunca olur edi deputatlarnen körüşkende, lidernen körüşkende, Meclis reisinen olarğa uyğunca olur edi bazı sualler. Men olarğa bek cevap zaten berip biz olmam. Biz zaten soraymız, Men, ebet, bu men meselelerni fikrimi muzakere aytam etemiz. böyle, amma Siziñ fikriñiz müim, amma, çünki sizni halq seçti. Yani sizge mandat berdi ve o men özüm sebepten siziñ fikrimi fikriñiz aytam, amma bazı suallerge lâyıq olur, lâyıq olur edi olarğa cevap Özüñizni bermege. küçümsemeñiz, Riza ağa. Bir çoq suallerge siz de lâyıqsız. Keliñiz, böyle meseleni laf eteyim siznen, laf etmege isteyim. Ermenistan. Bugün siz oquğandırsıñız, bilgendirsiñiz, ana, anda kene de, sayğılı arqadaşlar, Ermenistanda böyle büyük kütleviy protesto aktsiyaları keçirile. Demek, Nikol Paşinânnıñ tarafdarları, Nikol Paşinânğa qarşı çıqqanlar arasında böyle bir davalar, dumpuslenmegeler şimdi olıp keçti. Ne içün sebep degen soracaq olsañız, bir qaç kün evelsi Nikol Paşinân işte Dağlı Qarabağ meselesi etrafında işte Rusiyeniñ İskanderleri ve ilâhre çalışmağanını ve bazı yerlerde çalışıp, diger yerlerde çalışmağanını bildirgen edi. Bundan soñra bu sözlerni tenqit etken Genştabnıñ muavinini Nikol Paşinân işten çıqardı. Böyleliknen Genştab Nikol Paşinânğa böyle çıqışta bulundı ve ayttı ki, Nikol Paşinân istifağa ketmeli. Nikol Paşinân bu alınğan işte qararlarnı, yani Genştabnıñ bu aytqan sözlerini böyle arbiy devrim dep qabul etti ve soqaqlarğa özüniñ tarafdarlarını çıqmağa çağırdı. Bunen beraberlikte Nikol Paşinânnı satqın, ihanetçi dep adlandırğan insanlar ki, bu Dağlıq Qarabağ meselesinde onı qabaatlağan insanlar soqaqlarğa çıqıp, şimdi böyle bir protesto aktsiyaları ötkerile. Bu meselelerni taqip etken, yaqından taqip etken jurnalistnen Türkiyeden biz şimdi bağlanmağa çalışacamız. Atta bar şimdi bağımız, Türkiyeden jurnalist Ceyhun bey Aşirov, o bu adiselerni taqip ete, bizle canlı bağda. Ceyhun bey, selâm aleyküm. Aleyküm selam, hayırlı aqşamlar diliyorum. Hayırlı aqşamlar. Ceyhun bey, Ermenistanda şimdi ne ola, soñki vaziyet neden ibaret? Şimdi sizin de haberinizde belirttiğiniz gibi dün Ermenistan'ın baş naziri, başbakanı bizim Dağlı Karabağ, Dağlı Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan'a attığımız füzelerin, pardon, Azerbaycan'a attığımız füzelerin %99'u patlamadı dedi. Yani Rusya'nın silah kompleksi özellikle S-400, Zenit roket sistemleri ve İskender füzelerinin dünyaya pazarladığı bir roket sistemleriydi. Paşinyan'ın Ermenistan'ın bu sistemlerine karşı söylediği eleştiri Rusya'da çok ciddi bir derin etki yarattı. Hatta Duma milletvekilleri de açıklama yaptılar ki Paşinyan kendi hatalarını Rusya'ya mal etmesin, yani bizi suçlu bilmesin diye açıklama yaptı. Bir de biliyorsunuz Ermenistan'ın Savunma Bakanlığı'nda, Ermenistan'ın Genelkurmay Başkanlığı'nda Rusya çok güçlüdür. Dolayısıyla Rusya yakın Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı ve dolayısıyla 30-40'a yakın üst düzey asker darbe girişiminde bulundular. Yani Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ı istifaya çağırdılar ve darbe girişiminde bulundular. Bu sefer Ermenistan Başbakanı Paşinyan da kendi halkına sokağa çağırdı ve destek çağrısında bulundu. Fakat şunu da altını çizmemiz gerekiyor. Rusya yıllardır Ermenistan'a bu kadar destek veriyor. Bu kadar Ermenistan'da Rusya'nın güçlü olduğunu biliyoruz. Ama sokakta Paşinyan'a çok ciddi bir destek oldu. Yani binlerce insan sokağa çıkarak Paşinyan desteklediler. Dolayısıyla geldiğimiz bu noktada darbe, Rusya yanlısı askeri darbenin başarılı olmadığını diyebiliriz. Paşinyan'ın misal olarak eger Paşinyan'ı bu arbiy devrim neticesinde işte çıkartsa ediler, yani istifasına böyle bir trigger olsa ediler, bu kimnin menfaatına olur edi mi daha çok? Rusya'nın mı ve Türkiye ve Azerbaycan için bu ne demek olur edi? Nasıl bir risklerini taşıyor edi? Paşinyan'ın devrilmesi kesinlikle Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın menfaatine olan bir şey değil. Zaten darbenin ilk dakikalarında da Türkiye Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın ve Türkiye Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu açıklama yaparak biz bu darbeye karşıyız dediler. Bu darbenin başarılı olduğu takdirde Rusya'nın desteklediği özellikle Sarkisyan, Koçeryanlar var biliyorsunuz. Yani Rusya'ya çok yakınları olan Rusya'nın bizzat destek verdiği ekiptir. Paşinyan devrildiği takdirde Rusya'nın destek verdiği ekip iktidara gelecek ve bu hem Türkiye için hem de Azerbaycan için hiç de arzu etmediğimiz bir durumdur. Bundan dolayı Türkiye net tavrını ortaya koydu. Sizince eger Rusiye Paşinyan'ın böyle ketmesini isteseydi Paşinyan ketmez edi mi zaten? Yani buna gücü yetmiyor mu Rusya'nın? Şimdi Gülsüm Hanım, eğer senin arkanda çok ciddi bir halk desteği olursa, mesela bunu biz Ukrayna'da da yaşadık. Halk Rusya yanlısının gitmesini istediği takdirde Rusya bir şey, fazla bir şey yapamıyor. Dolayısıyla bugün Ermenistan halkı Paşinyan'ın desteklediğini ve Rusya yanlısı muhalefete yeterince destek vermediğini açık görünüyoruz. Yani Rusya'nın gücü bir yere kadar. Yani şu nettir. Eğer halk seni desteklerse, sokaklara çıkarsa tıpkı Maydan olaylarındaki gibi Rusya'nın yapacak bir şey değildir. Hem Ukrayna örneğinde hem de bugün Erevan'da yaşanan olaylar bunu açık gösteriyor. Şimdi Yerevan'da vaziyet neden ibaret? Yani protestolar endi yekünlendi mi ya da insanlar daha bağırıp çağırmağa devam etti? Şu an mitingler yer yer devam ediyor. Hükümet konuğunun önünde protesto gösterileri. Sönük de olsa devam ediyorlar. Ermenistan Başbakanı darbeye kalkışan Savunma Bakanlığı ve Genelkurmay Başkanlığı görevden almış durumdadır. Fakat yani Rusya tarafı şöyle bekliyordu. Genelkurmay Başkanlığı bu açıklama yapınca yüz binlerce insan sokağa çıkacak. Ama böyle olmadı. Çünkü siz de biliyorsunuz Paşinyan demokratik yollarla seçilmiş bir liderdir. Dolayısıyla Paşinyan sadece Facebook'tan çağrı yaptı. Hatta Erevan'daki televizyonlar bile Paşinyan'ın yayınını vermediler. Bu Facebook'tan yaptığı çağrıyla binlerce insan sokağa çıktı. Paşinyan'a destek gösterilerinde bulundular. Çoq sağ oluñız, Ceyhun bey, qıymetli malümatlar bergeniñiz içün. Türkiyeden jurnalist Ceyhun Aşirov bizle canlı bağda edi. Riza ağa, tavsiyatlarnı şimdi eşittiñiz. Bu mesele siziñce bizim içün ne içün müim? Müimmi? Ebet, müim. Erdoğan yaqınlarda bir sözleri çıqış yaptı. Azerbaycan halqı bizge çoq yaqın halqtır, o bizim qanımızdır, dedi. Onen nasıl Azerbaycanğa baqqanın, yardım etecegini bildirdi. Başında da bildirdi, cenk başlağanda. Şey, Türkiyeniñ quvetleşkeni, elbette, Rusiye begenmey. O tırışadır menimcasına bir areket çıqarmağa Türkiyeniñ yanında da. Türkiye oña bütün küçlerini taşlağay ve tüşüncege dalğay bir ya da yañğız bir adımlar yapqay da Türkiyeni böyle statusın köterilgenini toqtatacaq oladırlar. Bu sebepten Ermenistanda böyle destabilizatsiya vaziyeti, bu olarnıñ qoluna kele degen. Evet. Olar Paşinânnı asla, ermeni halqı ellerin öpsünler de, o cenkni Qarabağ qaytarılğan soñ razılıq berdi toqtalmağa da, Azerbaycan toqtaldı, onen Ermenistan öz sıñırlarına qalğan kibi qaldırdılar, Azerbaycan daa ögge ketmedi. Eger Paşinyan inatlansaydı o zaman, bilmem, qarşılıq yapsaydı, belkim Azerbaycan barıp Yerevanğa da kirer edi. Añlaysız, onıñ küçü bar edi o qadarlıq. Onıñ içün Paşinyan Rusiyağa menimcasına bek uyğun kelmey. Paşinyan şey, men men içün belleyim, o yana da Avropağa köz taşlay, qoşulmağa, Rusiyanı Rusiyadan qutulğay dep, amma onı Putin begenmez. Ya çünki Paşinyan böyle böyle revolütsiya, inqilâp neticesinde ükümet başına kelgeni sebebinden ki, bu diktatorlar bu inqilâp neticesinde kelgenlerni pek desteklemey. Ve zaten bunı aytalar da, Dağlı Qarabağ meselesinde Putinniñ aşkâr şekilde böyle Ermenistanı desteklemegeni sebepçilerinden biri bu böyle bir intiqam alğanı edi zaten. Azerbaycannıñ qollarınen şu sırada. Belkim de öyledir, belkim de öyledir. Amma bilesizmi, Azerbaycan da 21 yıl azırlıq tuta edi bu vaqıtnıñ kelgeni, öz topraqlarını qaytarğay. Onıñ içün tek Paşinyan içün o küçlerini toplamay edi. Anda Paşinyanmı, başqası olsa da, o bir kün ola patlacaq edi, topraqlarını qaytaracaq ediler. Mına 7 yıl keçti dep aytamız da, çoq vaqtımız yoq, ne yazıq ki, 7 yıl keçti dep aytamız da, soñki bu yıl içerisinde bizler içün, menim fikirimce, böyle eñ büyük misallerden biri, örneklerden biri bu Dağlı Qarabağ oldı. İşte, keçken seneniñ soñki aylarında, çünki 30 yıl devam etken böyle işte muzakerelerden soñra Azerbaycan arbiy şekilde özüniñ topraqlarını keri qaytarıp oldı. Siziñ fikriñizce, yani bizim stratejik areketlerimiz nevbetteki yıllarda neden ibaret olmalı, bu örneklerni ve meselelerni köz ögüne alsaq? Ebet, biz onı kördik. Men begendim, çoqtumız begendiler. Azerbaycan yapqan işlerin, topraqların, strategiyaların qaytarmasın bizge de o da örnektir. Valla, amma bizge, Ukrainağa azırlıq tutmaq kerek. Onıñ içün men militarizatsiya degende ükümet ni pekitmek kerek de, küçlü olmaq kerek, azır olmaq kerek, kerek olsa, barıp bir afta içinde Qırımnı qaytarmağa. Öyle Amma zaman Ukraina da keldi sadece demek mümkün. diplomatik siyasiy yol üzerinde yürüyecegini Diplomatik ayta. çeşit türlü zamanlarğa kele, bilesizmi? Eger Rusiyeniñ bir tarafına yana, meselâ, bir qaysı bir ükümetnen yanğını olsa, bir cenki başlasa, o zaman Ukrainağa yol açıla Qırımnı qaytarmağa. O, o ne qadar küçleri olsa da anda, Qırımda, ebet, Ukraina daa küçlerini toplasa, bir şey degil o Qırım, Qırımnı qaytarmağa. Yana da o, Qırımçı Rusiyadan arbiylerni, soldatlarnı ketirmege, netmege oña ağırca olur. Köpürü bugün bar, yarın yoq. Onı bir raketanen yıqalar, eşeler, bitti işleri. Onıñ içün azır olmaq kerekmiz, Ukraina azır olmaq kerek, küçlü olmaq kerek. Vaqtı zamanı kelgende, o vaqtı zamanı qaçırmağa. Çoq sağ oluñız, Riza ağa, studiyamızğa kelip suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev studiyamıznıñ musafiri edi, sayğılı dostlar. Men ise, ne yazıq ki, bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem, faqat siznen sağlıqlaşmayım, körüşkence dep aytam, çünki bir qaç saniyeden soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. Soñra bu studiyağa qaytıp, endi rus tilinde bir çoq diger meselelerniñ muzakerelerini devam etecekmiz. Körüşkence, sağ oluñız.